kabupaten se-Aceh. Nyan na lôn baca, peue kheun opini ataupun mungken gob ka lheueh kaji, ka lheueh jak survei, ka lheueh jak, peue nan kheun nyan, jak observasi u gampông. Teujawab inan bahwa di Aceh karena termiskin, masyarakat termiskin di Indonesia adalah karena faktor nomor satu rokok. Ya, ya. Biaya rokok ureuëng Aceh. Nyoe meu'ah di gurukuk, kon lôn jak singgung ureuëng nyang meurokok. Nyoe kon tajak tham ureuëng nyang meurokok. Ya, nyoe lanjut. Maksud lôn, nyan, buah pikir ureuëng laén, peue kheueh nyoe meunan, atau kon eunteuk tajaweueb sama-sama. Nyoe kan forum sharing, Bapak, kan? Ya. Ya. Jadi, faktor yang pertama yang jeuet keu penyebab Aceh nyoe gasien di Indonesia nomor sa, karena rukok. Rukok nyan terbuang anggaran rumah tangga 15% per hari. Karena rata-rata pendapatan ureuëng Aceh 100.000 siuroe. Jadi, inan ipeugét bak, peue kheun, bak penelitian ureuëng nyan, masyarakat Aceh 5 juta dari umu 1 bulan sampai umu meuninggai, 5 juta jiwa. Geukoh dua, ureuëng inong 2,5 juta, ureuëng agam 2,5 juta. Iboh inan, nyang peurokok 1 juta. 1 juta droe. Biaya rata-rata menghabiskan péng keu rukok sidroe ureuëng hana geuboh 30.000. Na nyang Marlboro, na nyang Mild, Gudang Garam. Tapi geuboh deungon angka paling minimal 15.000. Jadi 15.000 siuroe kali 1 juta, nyan sang 15 miliar siuroe anggaran terbuang di Aceh. Sang lheueh pesantren dua boh siuroe, nyan 15 miliar. Jadi nyan hasil dari kajian ureuëng saboh lembaga bahwa faktor keuangan keluarga jeuet keu boros yang pertama karena rukok. Jadi sigohlom geutanyoe beralih pembicaraan tentang treatment, kiban upaya geutanyoe supaya keuangan geutanyoe hemat, jeuet keu sasaran nyang tepat, nyan eunteuk neutulông bahas siat kon masalah rukok. Masalah hal-hal nyang jeuet keu pemborosan keuangan keluarga. Seandai jih rukok nyan vitamin, ha, ipeugét inan. Seandai rukok nyan vitamin, eunteuk watée geubri péng saku lé ibu-ibu nyoe, bék bloe martabak, saboh bungkôh sapo puwoe rumoh. Nyan meunyoe nyoe vitamin. Jadi nyang peureulée tapeugah nyan humor nyoe. Iya, jelas. Dak pih geutanyoe ka keulewatan, ka tameurukok, i rumoh bék lé taupayakan, tasosialisasi deungon rukok-rukok tameurukok hari-hari untuk aneuk geutanyoe jimeurukok. Nyan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.